那可是 distributed transaction 里面呢，那你这 client 呢 request operation at more than one server， 对，你这就那如果是 one phase 的这个atomic 的atomic commit 的 protocol 的话呢，就 coroutine 告诉这 participant 你要不要 commit 啊，或者是要 abort 啊。那如果是 one phase 的话，那由coordinator 来告诉这些 participant 你要 commit 或的话会有什么问题呢？那都是由这个 coroutine 来讲的哈。所以由 deadlock 就是一个可能的哈。那这个或者是有 crash 的时候呢，那也是不好处理哈。那 two phase 是什么意思呢？ two phase 是除了 coroutine 还有参与，但是呢 participant 他来决定是 abort， 就是任何一个 participant 他可以来决定。那第一个 phase 干什么呢？投票。我们前面也讲过投票，就是 participant 他们来投票哈。投票 commit 的话呢，就是 prepare。第一个 phase 就是投票，要 commit 这是 prepare 哈。那如果这时候 crash 的话呢，那你就 save update 啊，在 permanent store 里面就 save 啊。那 phase 2呢 ？phase 2就phase 2就是carry out the join 的大家共同决定的，投票是一起要说要 commit， 这个不是 join 的，这是 joint 是什么 ？joint 是共同的哈。join 是我参加的 ，join 是共同的，就phase 2的话，phase 1投票，phase 2是执行啊，就是这个意思。投完票以后，phase 2就说执行啊，所以这叫 two phase。那这个，所以这个投票结果是可以通过就 commit 啊，如果不通过就abort，大家都中断啊。所以这个 two phase 的话就是有这两，就 two phase commit 在这个分散 transaction 的时候，通常都是用 two phase commit 的这个protocol 哈来做这来做这个 commit 的决定哈，而不是由 coordinator 来帮大家做决定，是大家一起来共同做。分散式既然是分散式的，就不会有中央集权。可是如果你要就大家一起投票的话呢，那投完票以后呢，还是要这个去做这个事情，所以它叫 two phase。那当然做是这样做，对，那最大的问题还是出在这个就比较复杂的地方，做到 failure model 哈。那这个基本上它的沟通都是这个就 follow 前面一章的那个 failure model 了，对，然后有可能的在可以这个 commit protocol 可以在 asynchronous 的系统哈，然后 server crash message 可以绕，就有可能发生错误的这个状况了 corrupt duplicate 然后这个等等哈。two PC 就是 two phase commit protocol 叫 two PC 哈。那 two PC 基本上是可以达到这个一个 consensus， 然后好，那接下来对这个这边是对 nasty 的 transaction 的，对 nasty 的 voting phase、completing phase 这个我想刚刚都看过了。那这个是实物，如果你要把它写成这个写成一个 service 的话哈，那这个 protocol 里面有哪几个动作哈，然后 commit 啊 abort 啊这个 get decision 啊这几个，实做它的话。那 voting phase 就是把我们刚才的那个刚才那个所谓 two phase 的动作，现在把它写成这个演算法哈，就是用那个用刚刚 support 的那个几个 primitive 哈来写。那第二个 phase 就执行的，就 completion 的，
这里这个图就把刚刚那个来就刚刚那些文字哈，我们简单看一下哈。这一个 coordinator 哈，这一个 participant 哈。那coordinator 一开始哈，他第一个 step 他是先 prepare to commit 他等要 waiting for vote 好。然后等这个 participant 他决定哈。那他在 prepare to commit， 那他说 yes， 他回去是 yes 对，那他就告诉你说 commit， 就 do commit， 然后 have commit， 所以这几个就是这个所谓的所提供的服务哈，或者在 protocol 里面，这 protocol 里面我们要传递的 protocol data unit 这个，当然也可以再配合上 timeout action。那这个是这一页是来计算一下哈，如果有 n 个 participant 哈，如果 participant 那我每一个一的联络投票哈，当然投票最后还是汇集到 coordinate 里面去了哈。那它的效率是多少呢？哈 ，message 有多少哈？然后这个整个 message 的量哈 ，cost 是多少啊？这个都可以算。那刚刚是 flat 哈，这刚刚是一般的。那如果是nested 的话呢，稍微复杂一点哦。这个我想这部分跳过去了。就 nested 的话，同样的也可以投票了哈，投票，然后那投票机制要往上传哈，就是说它 nested 的这个你要 commit 的话，你要往后传。所以它这边下标就有2个哈，是12啊、11啊等等。这个还是 nested 的哈 ，hierarchical 的哈 ，two-phase commit 还是 nested。那这个是 flat 的哈，这个是 for flat 的，这个也就那两边都可以跟刚刚跟那个前面一张一样，都可以加上 timeout 的机制啊。好，和 summary 我们快来看一下哈。那这个。基本上什么是 distributed transaction 呢？它就有 several different 的 server， 中间有好几个 server 哈。那如果有 nested transaction， 其实这不只是 distributed， 我们刚刚前面的那个一般的在单一台 server 上也一样。那 nested 的话，concurrency 比较好哈，然后这个可以 independent 的 committing 的哈。那这个还是 distributed transaction 的定义哈，要不然全部都 commit， 要不然全部都 abort。然后，那atomic commit 是蛮重要的哈，所以你要做的话就要把它全部做完哈。那 two-phase 的 commit protocol 呢，让 server to abort unilaterally 哈，就是大家让所有的 server 哈都有一致的动作哈，那可以配合上 timeout 来使用哈。OK， 好，那这个就是commit 在 distributed 的 server 里面哈，做 distributed 的 transaction 的时候，用 two-phase commit protocol 可以这个做到这 commit 的动作，要2个 phase 啊，就是 vote 的 phase 跟 complete 跟执行的 phase 2个 phase。那再下来要看一下这个concurrency control 哈，跟 concurrency control 其实也跟前面我们刚刚就前一章最后谈到的那些东西都类似，也是你看就是 locking 哈。timestamp ordering concurrency control optimistic concurrency control 就是前面那几个，就是把它放到网络上来哈，放到这个 distributed 的这个上面，然后大家一起来做决定。